Aqqaluartoq Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat immikkoortuisa sisamaat. Atuakkiortoq Otto Sandgreen, atuffassisuuvoq Karla Davidsen. Kingullermik tusarparput Niviaq oqaluttuartoq oqaluttuaralugu Aleqatsiap qanga timiaaqqat qarlorneri ilaarlugit nuannarilersimagaa, tassagooq meeraagallaramilu taamaattalersimammat. Imalu immikkoortut sisamaanni nangippoq: Niviaq unalumigooq arnaq isigiuminarnerami taamaalillunilu nipangerpoq imminut pinngitsaalitut illuni, nalunanngitsumik Aleqatsiamut tunngasunik eqqartugassaqaraluarluni. Qatanngutaallumigooq nalunanngilluinnartumik meeraanerup inuusuttuaraanerullu pisimasuisa ilaannik eqqaasaqarpalullutik nalunngimaarpalupput. Taamaalinerani Aleqatsiaq toqqissisimajunnaariartortoq nalunanngilaq, soorlu sumik pisoqartussamik nalunngisaqareersoq. Nalunaaquttani takukulavaa ilaannilu igalaat tungaannut qissimittarniarluni. Niviarsiarlu nipangersiiginnarsimagunavillugu pilerpoq: Inuunerma pisimasui inuuninnullu pisimasuutittarsimasakka tamakkeqqiarnagilluunniit oqaluttuarileraluarukkit imaannaq naasassaanngillat. Taamaattumik pisimasut marluk, siulleq nuannersoq, aappaalu ippassamut allaat atasoq nuanninngitsorlu oqaluttuarissavakka. Nuannersoq taanna qangarsuarli pisimagaluarpoq. Ullumikkumulli inuuninni misigisaqarfioqisumi eqqaasartuarlugu aalajaasutigisatut isumaqarfigisarsimavara. Oqaluttuassannut kingullermut tunngatillugu immaqa taamatut oqartariaqanngikkaluarlunga. Taannalu siulliullugu oqalualaarerusuppara. Sumik pisoqaleraangat kisimi sassartertutut pilersarmat. Maannalu aamma tassa taamaalivoq. Angajoqqaatta Angerlap Angerlasinallu illuannit aallareersimammersorlunga nunaqarfimmi qeqertami nunassarsivunga. Piniartutut inuuneq nuannarisara kitaarsuani anoritunerusumi malittunerusumilu ajornanngippat pikkorissarfigeqqinniarlugu. Tamatumunnga pissutaasoq qatanngumma ilaasa eqqaamassavaat. Nunatsinni qajaqqissuunera saperuttaattarneralu ajornianngissutigigakkit Angerlap oqarfigimmanga: Nunaqarfipput manna qajavissuanngorfiunngitsoq, taamaattumik ajorniannginnissamut tunngavissaqanngilatit. Qakku kujaligut killigut qeqertarmiut qajartullaqqissinerunissamut ilinniarfissaarpalupput. Sunaaffalumi. Tasamunga pigama aammami aasiit arnat ilaatigut pissutaanngitsooratik narrujuummersitaasimanera akiniarniarlugulusooq illuatungilerniarlugu qajartuumalerpunga. Kisimiikkama immikkut illoqarumananga inissarsiorsimallunga ernersiaaffigilersimavakka aappariit inuusukkunnaalersut. Sakkak assut pinerrarissorooq qajaqqilluinnartorlu nulialu juutitta. Arlalinnguanik ilaallu inereersunik qitornallit. Erngerluta qajaqatigiittalerpugut tassa avalatsernitsinni. Tasamunga avammut uagut avalatsernerusarannuk. Tasamungarneraangattalu soorunami avissaartarluta. Aasiit taamaallunuk ukiassaraa immaqa novembari qiteqqutilersumi. Taamanikkununa ukiaq assut eqqaamasassartaqartoq pingaartumik tupinnaannartumik anorlileriataartarnermigut imaluunniit silarluleriataartarnermigut. Tassalu taamaalluta aasiit avalatsilerpugut naammagileratigulu unilluta qaammarsiimineruniarlugu immitsinnullumi avissaarluta naalli ungasinnata. Pisarnermisut tassami ilikkarakku. Pisarnermisut tasamannga avataaniit tinuuaartorsuuvoq. Ippassaanitsiarmi pikkunavissorsuarmik qavangasikkami. Aasiit tassanngaannartorsuarmik tikiuttumik. Taamanili qatsuumisimasorsuuvoq. Anorleraluarpoq. Naalinniartartumulli iluaqutaaginnartumik. Tassani uninngatsiartunga aarimmi tamassa taarnerani takussanatillu imarpallallaaraat. Anorip ataani amisorsuit. Aasiit neriniarlutillu ingerlaartut. Qaammarnerata naalinniarnissamut naammatsinnissaa qangaammi erininannguarsi. Taamaatsiartoq tassalu naalinniarnissamut piukkoorniaruttulersunga nalunagulumi Sakkak aamma taamaattoq. Kangimut qissimeriallarama taavaana qilak qaammalernerup nalaani nuissertiternermigut allanngortorsuanngorsimasoq. Ammaluusartunik amilimasunik tunguusaq taartuinnaasunik nuiarluliortorsuanngorsimasoq. Qangatut inniaruni anorlipiluttorsuanngornialerluni kujasimmik kangisissumik timerlitta qavanngassimmik taasartagaannik. Ataguli suli tikiutinngitsiarallassasoralugu eqqanni uumasut inuussutigisagut piniarniarlugit aallarsimasaratta aamma tamatumani ilannganngitsoorumanngilakka. Aammamiuna Sakkak naalissereersimasorilluinnalerakku qaffiumeriaraangami qerneraarnermi oqqua orsuarnisaartarmat. Tamatuminnga paasisaqarlungalu ukuukua akunnikannitsigut puioqqaattorsuanngortut. Amisut marluit kinguleriitsiartut naakkiarfissamik akunneqarlutik. Saamiatunginnik anguallisaariarama saaffigalugillu Sakkak talersortoq qanoq isumaqarneranik paasigaluarlugu susaarusunnginnama naalannagu imminiiginnarpara. Ajornaqaarmi ajornanngilaarakku. Tamatumani anginersiunngivillunga utoqqatsiaagunartoq naalippara. Tassa uagut taamatut taasaratsigik pingasut missaanni ukioqalersimasut. Immaqa ilaasa aataannguanik taasagaat. Sanarfilerlugulu qiviarinnilu kingumut ussermanga aarimmiuna ornitassatta tungaa tappikangaatsiaq qernarimmik qerneraartukasinngortoq. Qanganit pilertornerusuusaarlunga sanarfigakku qiviarpara Sakkak mikinngitsumik kalitassarsisimagunarluni aallareersimasoq. Piareeriarlunga aallarpunga. Taamani nukeqarluarama qasujaatsunngorsimagamalu sukkaatsumik oqaatigineqarsinnaananga. Ingerlammersulaartunga tassaana anoritaata tikikkaatigut uinngialaasartukasiulluni tusarnerunnaareerluni. Taamaalinerani Sakkak qanillisimavara sulilu qanilliartorusaarlugu. Naluarali utaqqimaarneraanga taamaaliunngannersorluunniit. Kingulleq ilimanarneruvoq. Anori tikiullunilu erngerluni sakkortusiartuinnavippoq. Nunattalu tungaa nalaa perserinermik iseriattuinnanngorpoq. Erngerlunga paasigakku anori taamaatsillugu kaleqarlunga ingerlasinnaanagu angusara igiinnarpara tikinniarusuummerama. Taamalu Sakkak siulliutsiartoq erngerlugu sanilingerlugu. Taavaana aamma orsiutini taqqaminut aalajangerai aataarsuarsimagaluarluni. Taannaqa assumut imarmiulerpugut. Sivitsunngitsoq anorip malii itisoorujussuanngorput. Allaat ataatsikkoorluta itinnikkaangatta immitsinnut takujunnaartarluta. Kalitavut igillugillu assororiarsimariaratta ungasikkunnaarsimagaluarpugut. Anorikippammi aajunaralaararsuaq. Ippassaani, ippassamullumi qavanngasinnerata malingisa akuttusoorsuit kaamisaaraluarpaatigummi. Mallilli taamaattut killup tungaanit anoritaqalersillugit amerlasuutigut ajuinnartarput. Nalunarsisutut illutik naatsorsuutigiuminaallisaramik. Aarillimi qanoriliarnerama kinnguleraluarpunga. Periataarnerinnannik pusinngilanga. Tamannuk makittaqqarpugut. Qeqertarmiut tamarmik taamaakkamik. Nuna qanilleriaratsigu anorip naqitsinerata sakkortussusia malunnarsineruvoq perserneralu assut ilungersornarsilluni isiginiarsuarnarsinermik. Taamaattormi qanilliartorpugut. Sivitsunngitsoq avalleq oqqiffigisussaavarput. Avallerli sanileqarpoq qoorortalimmik atilimmik. Ikerat ikertuujunani aammami ikikilluinnarani. Immaqa naakkiarfissanik sisamanik tallimanilluunniit. Taannalu ikeq ikikitsoq mallersumi aqqutinnaaraarput, naak aqqutissanit allanit ajornersaagaluartoq. Imaakkamiuna. Nunatta qeqertap sioraa, tassalu avallermiit kujammut qoorortalimmiillu avannamut ungasiartoq tikillugu ikkattuinnarsuuvoq, maliallilaartorlu qaraartuinnanngortartoq. Asulumi ikkanneqarfiit taakku isorartullutillu atitugamik. Qaraarnerit ataasiaannaratik nungunnatik malittariaalersarlutik imaluunniit kinguleriaalersarlutik. Ikkanneqarfik atitunngippat mallit ataasiinnarmik qaarneqartillugit iluatsitaarniariarlugit aqqutigineqarsinnaasaraluartut. Nunattali ikkanneqarfii taakku immikkuullarissunik ujarattaqartiteramik kingullermi naammattoorlugit annerfiginissaat qunoriartitsisaramik. Aajunali avalliup qoorortallillu akornat taama nerukitsigisoq suna ikkanninnguassaa. Soorlumi tassa qeqertat taakku katissimallutik iluitsuinnaallutik ataasiinnaasimagaluartoq qeqqatigut samungaraallak pilariarlugu avissaartitaq marlunngorlugu. Tassalu taanna mallersumi aqqutinnaaraarput, naak nuannarinngilluinnaraluarlutigu. Ilami sussaanngilluinnartukasiusarami. Anginermimmi taamanisut silapillersimatillugu. Sarfartoorujussuuvoq. Anorisiukkattalu malingi qaraarneqalertualersut imaannaanngitsukasinngorsimapput. Samanngalu tinuuaarnerit suli malunnarput. Mallillu tamakku nunamut akimmeqarnerisa imaq paatsiveerutitilluinnarsimavaat naatsorsoruminaatsunngortillugu. Aappara avallermut oqquittoq uanga qoorortalimmut pivunga. Suna pillugu avissaaqqussimanerpuguk. Unippugulli pingaartumik isivut qasuersaartilaaqqaarniarlugit. Sivisunngitsumilli. Anori suli sakkortusiartorpoq. Aammali suli sapissanganngilarput. Ikerasannguarlu taanna atoreerutsigu tappikatsiannguamippoq qeqertap illoqarfia. Ikerasaatigoornissarput sapissanganngisaraluara soorluuna ilungersunapajussasoq. Tassanimi qatsorsiisinnaanngilagut qangatut issaguni sivisunaarnartussaagunarmat. Soorluli sakkallu isumaqatigiissimasuguk ataatsikkungajalluinnaq aallarpuguk, uanga sukateqqissaarsinnarlunga nalunanngitsumillu sakkak aamma taamaaliortoq. Sunaaffali saamimma passia sukanganaarsimavallaarpara, tassa paariaraluarlungalu ujallunnik qupinnguallatsitsigama uminaaqisuulerlunga. Ajornaqimmat qasukkaallanniarlugu unittungalu sakkak isigilluaqqissaarinni kinngusoruna. Tassalumi imarlunnerpaartavianut pillunilu. Qeqertarmiut qajaqqissortaasa ilagimmassuk makilertussammat qasukkarniagara isumagiinnaleraluarlugu innga kinngusimaannalerunarmat ilimasupilulerlunga taakunga qasukkarniagaralu qasukkaallakkakku assut ilorraallattoq. Anillakaallungalu imarlunnera tikikkakku kakkammi erngerlugu paasillugu ilungersunartorsiornassasoq. Aatsaat taama imarlutsigisormiulerlunga tikilluinnarinnilu maliarsussuit naatsorsorniarlugit apornaveersaarnermik tikilluinnarinnilu paatini uku sapangikkai. Tassalu paasillugu sumik ajortoqalersoq. Eqqarsarianngilangaluunniit qanoq iliussanerlunga iliorsinnaanerlungaluunniit, tassalimi qanoq iliornissaq nalunaruttormat. Sumik pissuteqarsimanersumik nalulluinnakkannik anorersuup maliarsussuillu imarlunnerullu ataani ikiarsikajaaginnartutut illunga qajaa sanillingerpara. Paariarunnaartungali anorip erngerlugu qimatsittaraa. Paariaqattarlunga iluarteriarlugu sanillerigalu qajaa inuttaata nalaatigut patillugu illuanik inuttarsinialerlugulu iikasik anorip tingittaraanga. Taamaaliutsiarnera sivikitsuinnaralaarsuugunaraluarpoq, uannili naassaanngitsutut sivisutigaaq. Isumaaruttutut ikiarsikajaaginnartutullu pisimallunga malimmit annaartumit qaarfigiterujussuarama qangami imarsunniallak. Aajunali perserimit panertorsiunngilluinnaraluarlunga. Makillungalu assullu sakkak iluamik ikiorsorusuummerlugu isumassama tikeriataarpaanga qanoq ilioruma pitsaanerusinnaassasoq. Ernersiaaffigisara annaattariaqarpara. Ima ajunngitsigisumik piuaraannga annaattariaqarpara. Unali aalajangiisuuneruvoq, inoqatigigakku annaattariaqarpara. Taamaannitsinni imarlunnersarpiaq niguumisimavarput, anorip malinngisalu toortarsimariarmatigut. Taamaariarmallu kalutikka norlulerlugit usuusaanut atiteriarlugit paariartariarama oqquannissuppara, sissamullu imannarsuaq qaartarunnaarsimasumut pissullugu makitillugulu, tassami qujanartumik qaannaminit niusimanngimmat. Tupinnartumik aqqaammartusimavoq. Taamaassusianik tusanngisaannaraluarama. Ipisimanngilarli, ipinissamili killerpiaa tikissimagunarlugu. Anersaartorluarunnaarsimagaluarpormi, aatsaarluinnarli taamaalisimalluni. Nunamut qaqquteriarlugu meriarsartarlugu aalatertarlugu ilaannilu anaalluartarlugu uummarsarlualeriarinnilu taratsumik meriarpoq anersaarlunilu aattalimmik, kingunitsianngualu silattorluarluni. Taannaqami tusartarpara sakkak imaalitsiaannaq artorsartitaanavianngitsoq. Nissumi talerpilliup ujaluinik noqartoornini kingussutigisimavaa, tassa qaartinnialerluni tukerfimminut sillimmariaraluarluni qilusoorsimagami, taamalu sillimanngitsoorami imminut oqigisoorsimalluni, makeriartaraluarlunilu annernarnersuanik sapersimalluni, taamaallaammi nuilluni anersaartarsimalluni. Tassalu naggammiusimasoq anersaarlunilu paatini sapangikkait tikissimavara, makinniaraluarluni aalatsisoq mallip qanoq ittuusimanersup aqqutigisimagamiuk. Tigummilluarsorigaluarpaagooq, taama oqarpoq. Pinngortitap pissutsini pissuserisartakkani atuinnassappagu nalunngilarput taamatut anorlilernera sivisunaassasoq. Uagulli oqquikkaluarluta tassaniiffigisatsinni sivisunaarsinnaanngilagut. Sakkak ilungersorsimanermit timimi nukingata ilarujussua maattussutigisami annersaa atoreersimavaa. Timimi sillimmataatai nungussimavai. Inuullu timaata annaasani taakku aatsaat pissarsiareqqissinnaavai silamiikkunnaaruni nillertormiujunnaarunilu. Tassa imaappoq: Illumut kiattumut, kiattumillu najoqqaaffiullunilu neriffiusumut isersimaleruni. Taamanerpiarlu kisimiippunga sakkakkut illuannut kiattumut ikiorserneqarfissamullu isernissaanik suliaqarsinnaasoq. Takinaarpallaaleqigakkuli naalisartariaqarpara. Taamatut naammassisaqarsinnaasorinngiluinnarlunga sunaaffali iluatsittumik apuuppara usiarlugu. Imali ilungersornartigisimavoq. Illut ataannut sissamut tulaffigisartakkatsinnut tulalerlungalu sapilerlunga nukeerullungalu kinngullunga silaga isigiunnaarlugu. Usiaamalu iluarsiiminiarluni ilasimariarmanga. Qujanartumilli naloraarfiusinnaammat timangiuttut naloraarlutik tiguaatigut. Taamanngarnit Qeqertarmiunit qaannakkut nersusaalerpunga. Ilumoorlunga oqassaguma qanga ajornianngittarnera ajugaaffigisimallugu qaangereersimaleraluarlugu. Taamalu nersusaanissaq pisariaqartikkunnaaraluarlugu. Inuinnaassutsinnili miserratigissanngilara pisimasup taassuma inuuninni inuunerma ukiuini pisimasoqarfiusuni kingulliusuni eqqaasitsiarnerani nuannaarutissarsisimagaanga tamannalu nakussatissutigisarsimavara. Tassagooruna Aleqatsiaq oqaluttuallaqqissoq nipeqarlunilu assut tusarnaaruminartumik. Kalaalitoqqallu piniartut oqaluttuariaasiat ussersuataarnertalik ileqqorisimavaa. Ingasannani alutornaqutaaginnartuminngooq. Taamaattuminngooq qatanngussui aapparisaallu nipaqanngilluinnarlutik neriorsorpallassanatilluunniit tusarnaarput. Taamaallaammi ilaat ikitserpallattarniaramik. Ataaserooq kisimi pinnani malarsuarmik atilik, qatanngutigiit taakku ilaata Unatsiap uia. Aleqatsianngooq piniartoqamminik annaassilluni pisimasulersaarunni nalunanngitsumik naasussanngoralu qeerrassimaartalerpoq. Aajunagooq taamaassanngitsoq qeerrassimaartalerpoq. Pilerisuttutut pissuseqalerpoq. Nuannersumik tusagassaateqarluni qujasaaniartutut isikkoqalerluni isersimaqataasut ilaat sikimmaallalaartarluni qungujuttarlugit. Aarimmi, Aleqatsiarooq taamaalillunilu nipangermat pilerpoq. Soorlu nalunngikkissi qeqertarmiuusimavunga Unatsiaq pinngikkallarakku. Aleqatsiamullu saalluni nangippoq. Paasivara qeqertamit aallarnerma kingornagut tassunga pisimasutit tassanilu qajaqqissorsuanngorsimasutit. Eqqaamajunnarsivat angumerisimagukku Paaviannguaq, tassa ataataga. Taamaalisorlugooq Aleqatsiap eqqaasaqarluarpalulluni qungujullunilu taamaallaammi talini kiviimigamiuk. Soorlugooq aamma oqarnialissagaluarluni nipangiinnartoq Malarsuaq nangippoq. Umiartortuunerma ilaatigut nunaqarfitta qeqertap illoqarfianut Sarfartumut pillunga nukara Saalumuut naammattoorlugu pisimasumik taassuminnga oqaluttuarfigisimavaanga. Aamma kingusinnerusukkut pisumik allamik nuannersumik tassunga attuumassuteqartumik. Malarsuarligooq taamaalisorlu Aleqatsiap kiinaa allanngorpoq. Assanilu illugiillugit kiinami saanut siaarpai ajattuiniartutut nipangersaaniartutulluunniit. Malarsuullu paasisimavaa oqaatigisassani Aleqatsiap pisariaqartinngilluinnaraa. Taamalu nipangiinnarluni. Tusarnaartunngooq nalunanngitsumik pissangagaluaqaat. Ilaalli pissanganerminik noqitsisinnaannginnerusimavoq. Panneerarooq. Atermik taaneqartumik pisimasumillu tusarsimasaminik ataatsimoortitsilersimanerluni asuuna pilersoq. Tassa Sakkak siornaatsiaq umiarsualivimmi ipilluni ajunaarpallattoq. Taanna eqalussuit aallartipallassimasaraluat nulialu Juutitta. Ilaasa amiilaarpaluttaqaat. Apeqqutaagooq taanna akineqanngilaq. Tamatumunngalu suna pissusaasoq paasineqarani. Taama pisut sumit tamaanga nipitunerusumik nipikinnerusumilluunniit oqarpallatsiartoqartartut arlaqartunit malugineqarpoq Aleqatsiaq soorluuna ilaminit neriorsillattaarnerulersoq. Niviap sumik pissuteqarnerluni Aqqalussi taanna nalligiummertorujussuuaa. Niviarooruna imigassamik pissuteqartumik atugarliortitaasimasoq inuunermini ajoraluartumik mamitsuitsuutigisaminik. Tamatuma kinguneranik uini katinnginnerani isumaqatigiissuteqarfigereersimavaa illuminni imigassaateqanngisaannarumallutik. Aleqatsiarlu neriorsikullattaajartuinnartoq takugamiuk aajuna kisimiinnani taamaaliortoq qamanngarujuk nalligiummerlugulu pivaa. Maleqqia allallu isumaqataassappata immaqaana unnuk manna naapaqatigeeqqaarnerput tamaanga killikkallarutsigu. Unnuk manna tassaavoq naapeqatigiinnerput siulleq. Paasinarporlu Angerlap Angerlasinallu uagullu taamani angerlarsimaffitta qanorissusianik eqqaaseqqinneqartugut. Taamaattumillu eqqaasassarpassuit saqqummeralerput tamarmik tusarliunneqarumasut. Taamaattumik unnuppassuarni sammeqatigiittarnissarput qularnaappoq. Atalu taamaaliornissap nuannernera. Angerlarsimaffitsinnik kingornalu pisarsimasunik tamatta immikkut eqqartugassaqarnerput takorloorlugu qiimmaammisaarnassusia pisuunngornassusissaalu. Niviaq soorluunagooq qamuuna attortikkiartortoq taamatut oqaluttuarnermini. Nalunanngilarlu akuersillunilu tunniulluaannartoq Maleqqiap inangermani oqarluni: Niviartarput isumaqataaffiginarpoq. Kisianni qanoruna Aleqatsiaq, aqagu ingerlaqqinniarlutit oqarputit. Namminerlu saqqummiutereerpat pisimasut marluk pingaartillugit saqqummiukkumallugit. Aappaalu siulliussat sakkammik qajaqqissorsuarmik annaassisimanerit tusarparput. Ima oqarlanga: Qajartornermik sungiussisimasugut anorimik malinnillu nalinginnaanngitsunik naammattuisarsimasugut oqartariaqarpugut: Kakkassimaqaatit. Angut mikisuunngitsorooq saluttuunngitsorlu usiarlugu annaassimagakku. Malarsuup akuliutillatsiarneratigut paasivara pisimasumik taassuminnga oqaluttuarinninnernit sumik anginerusumik pisoqarsimassasoq. Nipangersaasutulli pissuseqarnerit ataqqillugu kimigiiserfigissanngilatsigit tamatuminnga oqaluttuaqqullugit. Maleqqia nipangitsiarpoq najorsillunilu. Qinngunilu eqiimillugu Aleqatsiamut imertarfimminik tigumiartuartumut saaqqippoq. Aleqatsiaq, ukiuni ima amerlatigisuni takusimanata nuannaarutigilluinnakkatsinnik qujassutigiinnakkatsinniklu naapeqatigiillatuaratta tassa aqagu ingerlaqqinniarpalupputit. Taamaaliornissat pisariaqarluinnarsimavoq. Taamaalisorlugooq Aleqatsiap kiinaa allanngorpoq, sinngorullerluni nalunarani ilungersuummertoq. Sumilli pissuteqarnera soorunami ilaasagooq naluaat. Allanit isigalugu pisariaqarluinnartumik taasariaqarunanngikkaluarpoq. Uannilli isigalugu qanoq isumaqarfigineriga oqaasissama tulliusut paasinarsisissagunarsivaat. Oqarfigereerniarpassilu atermik taasaqassannginnama, imaanngitsoq isertuussiniarama, aterli taanna uannerpiaq ima sunniuteqartigaaq, ataasiarlugu taanissaaluunniit artornarluinnassalluni. Aleqatsiarooq nipikilliartuinnarluni nipangerpoq, ilaasalu nipatannguerullutik isigaat. Aap, nalunanngilarooq Aleqatsiaq imminut ajugaaffiginiarsuartoq. Ussernartorsiorsimanerujoq imaannaanngitsumik, arnamut aapparinngisamut artorsarnermik. Qatanngutigiusugut nalunngilarput ima ineritsigigaangatta angajoqqaatta Angerlap Angerlasinallu aappassarsiornerup aappariinnerullu qanoq pingaartigissusiannik ilitsertaraatigut. Takusinnaavara kukkunngikkumalu angerlarsimaffiup oqaassutaa iluartoq taanna inuuneqarfigigissi. Uannili taamaasimanngilaq. Ilaanni arnaq uilik naalliunnartumik pilerisuffigilersimavara. Angerlarsimaffiup inerteqqutaa tusaagaluarpara soqutiginaguli piumanngitsoq kimigiiserfigiuarpara. Taamaaliorninnilu tappiingaarama eqqanni qanoq pisoqarneranik takunnissinnaanngilanga. Arnaq taanna kisiat isima isigaat eqqarsaatimalu uninngaffigalugu. Taamaalillunilugooq Aleqatsiaq immiartorfimminit najorsit. Aallakaatereerparput atuagaq nangeqattaartoq Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat immikkoortuisa sisamaat, atuakkiortuuvoq Otto Sandgreen, atuffassisuulluni Karla Davidsen,